Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di lapangan Kanigoro Pagelaran. Ini ada Kanigoro Festival ya. Ini yang Vol 2. Ini ada tempat operatornya Dua Jempol. Dan ini tempat operatornya Blizzard. Kita sepil sound sistemnya. Ini yang sebelah kanannya panggung ini ada Blizzard. Ini bawa 12 subwoofer. Ini yang bawah ini pakai 21 in Venturer series. Nah, ini. Di atasnya ini ada CLA SPL series ya. Ini middle-nya ini Strongernya bawah 1 2 3 4 5 6 bawah 12. Veranya di tengah ini ada 12 juga. Ini armadanya dari Blizzard. Di sana ada Mas Edo masih memasang instalasi. Ini beamnya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 32 beam. Ini 32 beam. Strobonya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Ini yang ranging depan ada 14. Mini boardnya ada 4. Leg bar sticknya ada di atas itu ada 1 2 3 4 5 ada 10 kiri kanan. Super besar ini strongernya. Ini di panggungnya di atas itu ada Videotronnya. Lalu di bagian belakang ya, bagian belakang depan sini juga ada. Terus yang di sebelah sini ada Dua Jempol. Dua Jempol ini bawa box sim 21 in, bawa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, bawa 16 single atau 8 double ya. Ini yang di tengah ini Angling Darmo ada 8, pakai speaker Crimson. Ini yang di atas ini T24 Crimsonnya ada 4 sebelah kiri, 4 sebelah kanan. Middle crewnya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Ada 16. Twitternya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ada 20. Ini lantai Crimsonnya ada 8. Landainya di tengahnya besar dia 12 in kayaknya. Mungkin itu dulu, nanti kalau sudah bunyi kita sepil lagi.